Пу кӧрігде піс амды ӱгренербіс хайди сайтха сомнарны, текстерні паза кӧріглерні кирерге. Сол саринда мында пар, орыстап чоохтаза, панель управления, я. Кірчебіс пу записи теен орнынзар, кӧрібізелер пурнада все записи теен нимені. Все записи теен кӧзенекте мында пу наа орныхтырылған сайтта, я, хайдағ пазығлар пар теенін кӧзітче. Пазығ теені, мин аны запись теенін хакастаң чоохтап парчам. А мына азыбысса, пеер азығ итсе, ікі хати пазыбызарға кирек. Алай пірдее хати, пір хати пазыбысса, я, азыл килче ол текст. «Привет, мир». Ол сайтты пастағызын орныхтырза, я, ол мындағ текст сых килче. Піс аны алыстырыбызарбыс. «Привет, мирнің» орнына пас саларбыс «Изеннер». Хакас тілінең. Изеннер, арғыстар. Мына пу текстің ады полар. Мында позы текст парча. Я. Мында текст парча. Текст узун полар, піс аны мында хубыр поларбыс, копировать теен нимені, я, хубыр полып, анаң нинҷе-нинҷе хати піс аны, ол фразаларны кӧп идібізербіс. Мында Ctrl-V теен оңдайнаң пазарға кирек. Клавиатурада Ctrl-V, ол V вставить, латиницанаң чоохтапчам, Ctrl-V. Мин мында кӧп иді пазам, пу текст полчатхан полар минің, я, текст. Анаң Enter пасса, олаңай хайди Word текстінде хайди тоғынчабыс, мында идӧк тӧӧй. Анаң идӧк ікінҷі абзац минің полар пу. Ікінҷі абзац. Анаң Enter пасса, ол абзац иділче, я, пазох наа абзац идербіс. Мында минің ӱс абзац пол парды. Амды, я, текст парды, ам пу документті хайраллирға кирек мына. В черновик орыстап чоохтаза, пазыбысса пеер. Я, ол хайраллал парча. Окей пазыбызарға кирек мында, ол сурапча. Чарир ба, я. Публикацияға сығарбинчабыс сағам, я. Хайраллапчабыс. Пу сағам сайтты кӧрминче. Че кӧрібізерге чарир азынада просмотреть теен пу ӱстӱнде кӧзенек пар. Просмотреть, мында ӱс оңдай пар кӧрерге. Планшет чіли кӧрерге чарир, олаңай компьютер чіли паза телефон чіли кӧрерге чарир. Я, пу сайт прай пу ӱс оңдайлығ кӧрчезі. Мында кӧрібізербіс, ам настольный ПК, компьютерде хайди ол кӧрінер, олаңай мониторда, я. Просмотр в новой вкладке теен пу нимеге пасчабыс. Азыл килче наа кӧзенек, я, кӧзенек, мин аны хакаснаң чоохтапчам. Мында ол пістің текст пар, мына текст ады, и мында текст парча. Абзацтар, я. Мына пу піс тимнеп салған текст пар. Амды редактировать запись, мында пеер айланарға чарир, ӱстӱнде кӧрчезер панель управлениеде, я. Редактировать запись теен ниме пар. Алай ба мин айланчам нандыра пу наа, ну, пастағы хайда мин тоғынған, орыстап чоохтаза, вкладка адалча, пӧліксер, я. Орнынзар. Амды ӱгренербіс пеер ам сом кирерге. Хайди мында сом кирерге. Кӧрчезер, хаҷан текстті орныхтырған соонда, я, мында мындағ хара таңмаҷах сых килче, крестік. Добавить блок. Мында аны пасса, мышканың сол кнопказынаң пазарға кирек. Пасса, сых килче мында кӧзенек, кӧзенек. Мында аймах пасха нимелерні кирерге чарир. Че оларның аразында пар изображение теен мындағ кӧрім, я. Ағаа пазыбысса, ам сом кирібіс пеер алдыра. Ағаа пасса, анаң мындағ кӧзенек сых килче, анаң пазох. Я, мында пар оңдай. Хайдағ даа пасха сайттаң сомны алып аларға, я. Ну, піс аларбыс ам компьютердең. Загрузить теен кнопкаға пасчабыс. Азылча пістің компьютер, я, мында минің хайдағ даа сомнар пар, алып аларбыс таа пірее мындағ сомҷахты. Мин аны таңмалабыстым, ол сомны, тимнеп салған сомны. Открыть теен нимеге пасса, мына сом мында тимде орнығарға. Тимде ноға, вот, ну, орных парды, кір парды. Ам кӧріңер, пу сомның омазын алыстырарға чарир, синнерін чізе. Кӧріңер, мында пу тоғылах нимелер, таңмаҷахтар, аны піди тудып хаптырза, сол саринзар мышканаң тартса, и аның пу кӧрімін алыстырарға чарир. Алай алтындағы нимені идӧк тартарға чарир, я, ол піди пірдеңе алысча. Иди тартып, пу сомның кӧрімін піс ал поларбыс. Вот піди кічіҷек нимес, я, а текстің синінҷе ал поларбыс піс аны. Хыриндағы оңдайынҷа ползын, анаң алыстырған соонда пу тастынзар, сомның тастынзар пазыпчабыс стрелканы, я, мына сом алыс парды. Идӧк хайраллапчабыс, сохранить черновик пасчабыс. Анаң кӧрчебіс, просмотреть пазох, просмотреть, ам компьютер чіли, настольный ПК чіли кӧрчебіс, предосмотр в новой вкладке теен кнопкаға пасчабыс. Пазох кӧрчебіс пу сайттың алнындағы оңдайын. Ам кӧріңер, мында ол сом пол парды, мына. Ол мында сом. Піди кирілче сом. Амды пеер, амды пір сом орныхтыр кӧрелер, идӧк мына кӧрчезер пазох пу блокха пасчабыс, добавить блок, пазыбыстыбыс. Азыл килді оңдай, я, мындағ, пазох изображение. Итзелер галереяны, то есть нинҷе-нинҷе сомны пір саңай кирерге чарир. Галереяны пазыбысса, идӧк загрузить кнопкаға пасчабыс. Я, амды мында талирбыс нинҷе-нинҷе сом. Мында хайди мышканың сол саринаң пасчазар, анаң Ctrl-ды тутчазар клавиатурада. Ікінҷі сомын идӧк Ctrl-ды тутчазар, пустпинчазар, таңмалапчазар. Анаң ӱзінҷі сомны підӧк алчабыс, идӧк таңмалапчабыс. Ӱс сомны кир салабыс. Ӱс сом пістің таңмалал парды, открыть теен кнопкаға пазыбысчабыс. Мына пістің пу ӱс сом чіли, идӧк аны пасса, ам кӧріңер. Мында полған сомны, я, алынҷа алыстырарға чарир, но пу пістің ам ол парча галерея. Ам хайраллап кӧрелер, пазох сохранить черновик, просмотреть, пазох кӧрчебіс настольный ПК чіли, предосмотр, я, на вкладкада. Мына галерея чіли пістің пу сомнар кір парды. Амды кӧрібізер піс піди, пу сомнарның оңдайларын чізе, ам хайдағ аның таңмалары пар. Сомға піди пасса, сол саринаң, я, мышканың сол кнопказынаң пасса, кӧрчезер, оң саринда мында сых килчелер мындағ таңмалар. Мында ікі дее оңдай пар. Запись пар, я, пар блок. Ну, піс ам блокты кӧрчебіс, мына. Вот, пу сомны таңмалабысханда альтернативный текст, я. Ниме теен альтернативный текст? Пу Яндекс ба, Google ба теен тілег оңдайлары, я, олар мыны тілепчелер. Пу сомның ады кӧрімге алза, я, Америкадағы тағ адап салыбыс, ну, кӧзідімге алза, хакас тілінең чізе. И пу ниме, сӧстің поисковый строкада тілезе, Америкадағы тағ тіп чіли пазып тілезе, пу сом сых килче тілег системаларында. Пу альтернативный текст аннаңар ол иди адалча. Пу сомны сӧстер пастыра интернетте тілеп табыларға чарир. Вот. Аны мында таңмалапчалар. Ол сомның сӧзін чізе иди тирге чарир. Аның сомның синін, мында килкім сом ит саларға чарир, аның толдыра синін ит саларға чарир. Мин анда ал поларым піди улуғ синге, анаң мында хайди піс мында кӧмес ит салдыбыс, я, кӧріңер, ширина, высота теен нимелерді прай мында анаң ниме идерге чарир, идӧк. Прай узунға идерге чарир, я, анаң пӧзікке, и прай ол мында алыстырылча. Алай ба мында проценттернің, сомнарның кӧрімін алыстырарға чарир. 100 процент мындағ пол парча, я. 25 процент мындағ пол парча. Піди процент пастыра идӧк алыстырарға чарир. Но мин процент пастыра итіп, анаң мышканаң мында тӱзет салдым, піди, я. Тидігі алтындағы сомнарның тиң ползын иді чіли мин мында ит салдым. Пу, так, я. Мына сом пазох, сомға пазыбысса, вот, сомның оңдайларын парчабыс. Ну, анаң андар піс анаң сохранить черновик пасчабыс. Мында хайраллапчабыс. Читіре кӧрібізелер, пу сомның оңдайларын мында кӧрчезер, пу чамдыхти сырлалған чізе стиль теен нимелернең. То пеер, мин сағынчам, пу, ам, кӧрелер. Піди тоғылах ибзерге чарир сомны, я. Мында хайди-да аның таңмаларын алыстырарға. Кӧріңер, прай піди кӧрче. И ол ниме? Конечно, піди итсе, ол сіліг арах кӧрче, сомнарны итсе. Мында кӧрерге кирек, я. Анаң ӧңнерін мында тілирге чарир. Ну, кӧзідімге алза, хызыл ӧңнең итпізебіс. Я, піди піс кӧмес-кӧмес сіліглеп салдыбыс. Амды кӧр кӧреңер пу алтындағыларны идӧк, алтындағы сомны, галереяны идӧк пірсін таңмалапчабыс, сах идӧк пеер килчебіс, пу стиль теен нимені, я. Идӧк анаң аны таңмалирға чарир. Піс аны итпізелер тоғылах, тизе, закруглённый. Хайди-да піди. Я, анаң радиус теен нимені, ну, найлы піди арах ит салабыс, 11 пикселдең, я. Идӧк ӧңнерін алыстырарға чарир, хызылдаң ит салабыс. Пу сом ибіре ибірілчеткен, пу сом ибіре ӧңнендірчеткен нимені чізе. Вот. Амды ікінҷі сомны идӧк алыстырыбыс, таңмалапчабыс пурнада, я. Пеер алдыра. Идӧк мында тоғылах иділіг, я. Анаң пу рамка теен нимені алза, аны піди идерге чарир. Мында 3 пикселға ит салалар. Анаң пу тоғылахталча. 11 пиксел ползын. Я. Хыри прай хызылдаң, и чалбағы 11 пикселдең. Идӧк ӱзінҷі сомны таңмалапчабыс, пеер килчебіс, тоғылахтапчабыс, закруглённый, анаң рамканың 3 пиксел турғыс салчабыс мында. Радиусты 11-дең турғыс салчабыс. Анаң ӧӧн алза, пеер паспыс, пу выбор цвета теен орынға пасса, хызылды таңмалапчабыс. Мында ол хызыл пол парча. Прай алызығлар иткен соонда, анаң піс аны идӧк хайраллапчабыс. Сохранить черновик. Анаң кӧрчебіс просмотреть, кӧрчебіс пазох настольный ПК оңдайынҷа наа азылҷаң кӧзеңеде. Мына піди пістің, я, ол сомнар алыс парғаннар. Кӧрчезер. Айланчабыс нандыра, амды пеер турғыс салалар пірее кӧрігні, видеоны. Идӧк пасчабыс мына пу хара квадратха, я, добавить блок теен мындағ таңмалығ ниме пасса, мында азыл килче таңмалар, оларның аразында пар YouTube. Піс пурнада YouTube'таң турғызарбыс. Аны сығарып алчабыс, таңмалапчабыс, сых килче мындағ кӧзеңе, мында ам URL теен нимені алып аларға кирек. URL ол кӧрігнің чолы, иди тіпчебіс, я. Килчебіс YouTube'сар, YouTube'сар килзем, полған на кӧрігнің алтында YouTube'та пар мындағ поделиться теен таңмаҷағас. Ағаа паспасчабыс, я. Мындағ кӧзенек азыл килче, мында пу URL теен нимені мынаң піс хобырчабыс. Мында копировать кнопкаға пасса, хобырарға, я. Ол хобырыл парча. Айлан килчебіс нандыра сайтсар, анаң аны пісті мында турғыс салчабыс. Вставить теен кнопка пастыра, пу мышканың оң кнопказын пасса, мындағ кӧзенек азыл килче, анаң пасчабыс вставить. Мына ол кӧрігнің чолы мында, я, орных парча, анаң вставить теен кнопканы мышканың сол кнопканың пасса, мына ол кӧріг мында орных парды. Алтында добавить запись тізе, мында хоза танығлар таңмалап саларға чарир. Пу кӧріг сайтты домен аларынаңар. Мындағ хайдағ-да таңмалығ ит салчабыс, я. Пу кӧріг сайтты домен аларынаңар. Ну, андағ темазы ползын, я, кӧрігнің. Таңмалап салдыбыс, пас салдыбыс, анаң идӧк хайраллапчабыс. Пазох кӧрчебіс, просмотреть, предосмотр в новой вкладке, я, на азылған нимеде кӧрчебіс, мында кӧрчебіс, а мында кӧріг ортых парды. Мына мындағ оңдайнаң піс ӱгреніп алдыбыс кирерге пу текстерні, я, анаң сомнарны кирерге, я, пір сомны алынҷа кирерге, паза галереяны кирерге. Піліп алдыбыс, паза кӧрігні, ютубтағы кӧрігні пеер хайди орныхтырарға піс идӧк ӱгреніп алдыбыс. Анаң прай пу иткен алызығлар соонда чарир аны публикацияға сығарыбызарға. Піс сағам аны черновик ла чіли, я, тоғынчатхан файл чіли хайраллабыс, амды аны чарыхха сығарыбызарға кирек, публикация адалча. Мында идӧк кӧрібізерге кирек, видимость мында ол азых полар, прайзына кӧрер, кӧрінер. Мында чарир посха ла кӧрер иде ит саларға, алай ба сайт істінде редакторлар тоғынчатса, аймах редакторлар, кізілер тоғынчатса, я, оларға кӧрінер иде ит саларға чарир. Алай ба мында аны парольлардаң чазырып, я, час сӧснең сығар саларға чарир. Кізі ол кӧрігні кӧрерге итсе, ағаа ӧнетін пароль кирек. Олаңай кӧр полбас. Мына андағ оңдайнаң пу чарыхха сығар саларға чарир. Піс алчабыс прайзына кӧрінер иде, открыто теен оңдайнаң, анаң пасчабыс опубликовать. Мында кӧрчезер, я, ссылказы сых килче, и пасчабыс просмотреть запись, алай алтында даа мында сых килче, я, просмотреть запись, я, просмотреть запись. Олох кӧзенек ам пістің, міне. Ол идӧк прай кӧрінче, пу ам чарыхха сых парған, соонаң піди кӧрінче. Мына мындағ оңдайнаң піс тоғынчабыс пастағы блогыбысты, я.